Praegu annavad Ameerika Ühendriigid Iraanile uue löögi. USA rahandusminister Scott Bessent teatas Iraani vastu suunatud majandusliku teepäeva algusest, nimetades kampaaniat suurimaks finantsrünnakuks vastase vastu. Nagu selgus, kavatseb USA rahandusministeerium laiendada teiseste sanktsioonide rakendamist ettevõtete ja riikide suhtes, kes säilitavad ärisidemed Iraaniga, et suurendada survet Teheranile. Sanktsioonide ametlik esitus on kavandatud esmaspäeva õhtuks Euroopa aja järgi, kuid juba praegu on Iraani valuuta saavutanud uue madalpunkti. Mõelge vaid, ühe USA dollari eest saab 2 miljonit Iraani reaali. Iraani reaali langus ajaloolise miinimumini sai üheks peamiseks põhjuseks massilistele protestidele. 2026 aasta alguses, mis lõppesid nende jõulise mahasurumisega. Ja täna püstitas Iraani reaal Teheranis uue antirekordi. Seetõttu ähvardab Iraan juba vastulöögiga, kuid mitte USA-le, vaid Pärsia lahe naaberriikidele. Kuid samal ajal ilmub midagi täiesti ootamatut. Ameerika Ühendriigid pöördusid Pakistani poole, et see taastaks läbirääkimised Teherani režiimiga. Ja täna maandus Pakistani armee esindaja Teheranis ning homme ootab Teheran Omaani esindajat. Räägime siis sellest teemast. Minu nimi on Aleksei Betši ja enne kui alustame, palun tellige kanal, pange videole like ja ärge unustage oma kommentaari jätta. Niisiis Ameerika Ühendriikide rahandusminister Scott Bessent teatas majandusliku teepäeva algusest Iraani vastu. Bessenti sõnul on see suurim rahaline pealetung, mis kunagi vastase vastu on korraldatud. Ta esitas oma seisukoha postituses platvormil X ja eraldi veerus ajalehes Financial Times, mis ilmusid samal päeval. Bessent väitis, et USA presidendi Donald Trumpi sõjaline kampaania kahandas märkimisväärselt Iraani sõjalist potentsiaali ja nõrgendas selle tuumaprogrammi. Ta lisas, et administratsioon astub nüüd sõja lõppfaasi ja et majandusmeetmed hakkavad jõustuma koidu ajal. Nagu ta ütleb, tähendab see, et see juhtub kohe varsti. USA rahandusministri sõnul on eesmärk katkestada kõik majanduskanalid, mis toidavad türanlikku režiimi kuni Teherani ja täielikku isolatsiooni. See oli tsitaat. Bessent hoiatas, et riigid, kes jätkavad Iraani nafta ostmist või transportimist, tagavad rahavood valuutavahetuspunktide ja vabamajandustsoonide kaudu. Teenindavad veoreise, peavad laevaregistreid või aitavad kaasa kütuse ümberlaadimisele merel. Riskiivad oma enda isoleerumise kiirendamisega, kui nad ei katkesta alles jäänud sidemeid Iraaniga. Need avaldused tehti pärast Ameerika Ühendriikide presidendi Donald Trumpi eelmise nädala märkusi. Tollal, tuleta meelde, teatas Trump True Socialis avaldatud postituses kõige laastavamast majandusoperatsioonist, mida kunagi kellegi vastu läbi viidud on. Hoolimata kõigist teist kõlavate avaldustest, konkreetseid meetmeid pole seni veel välja kuulutatud ja need tehakse teatavaks veidi hiljem. Aga samal ajal, nagu ma juba ütlesin, sai teatavaks, et ameeriklased palusid siiski Pakistanil aidata taastada rahu läbirääkimised Iraaniga. Samuti on teada, et täna ilmusid esimesed kaadrid sellest, kuidas Pakistani armee staabiülem Asim Munir saabus Teherani, et pidada läbirääkimisi Iraani ametnikega. See tähendab, et läbirääkimiste suund pole samuti kuhugi kadunud. Trump väidab, et mingeid läbirääkimisi ei toimu, kuid tegelikult jätkuvad need kulisside taga. Ning nagu nähtub visandist, mille esitas Scott Bessent, võib sanktsioonide pakett keskenduda teisestele sanktsioonidele, riikide ja organisatsioonide vastu, kes jätkavad Iraani nafta ostmist. Teenindada selle finantstehinguid, teha koostööd seotud pankadega või toetada laevandust ja muid ärikanaleid, lisaks juba kehtivale mereblokaadile. On huvitav jälgida, kuidas turg käitub. Ja turg ei reageeri enam adekvaatselt kõigile neile Washingtoni avaldustele. Esmaspäeva hommikul nafta hinnad langesid, hoolimata retoorika karmistumisest. Selle saate salvestamise hetkel on Brenti toornafta hind umbes $91,5 barreli kohta. See on $2 madalam kui reedel sulgemise tase. Langus võib olla seotud kasumi võtmisega pärast hiljutist tõusu, samuti teadetega ajutisest tankerite liikumise suurenemisest läbi Hormuzi väina.
Siinkohal märgin, et laevanduse statistika andmetel, mida täna avaldab agentuur Axios, vastu reedet öösel, see tähendab, et need on viimased andmed, just vastu reedet öösel, mööda Hormuzi väina lõunapoolset laevateed, see on piki Omaani rannikut, läbis umbes 40 tankerlaeva, mis vedasid kokku umbes 16 miljonit barrelit naftat. See on rohkem kui 15-20 laeva, mida eelmistel öödel registreeriti. Nagu ma juba rääkisin, korraldas Ameerika armee tõepoolest selliseid öiseid reise, mis toimusid öövarjus Ameerika sõjaväelaste kaitse all. Nad liiguvad samal ajavahemikul mööda ühte marsruuti, kõik need tankerid, sisenedes Pärsia lahte, seal lastitakse need ja siis kindlal ajavahemikul ning kindlat marsruuti pidi lahkuvad sealt. Ja vastu reedet öösel õnnestus juba 40 tankeril niimoodi läbi minna. See on muidugi palju, kuid siiski märgatavalt vähem kui enne sõja algust. Iraan teadmata veel, millised sanktsioonid tulevad, on juba asunud uute ähvarduste juurde. Iraani kõrgema riikliku julgeolekunõukogu sekretär Ksien Rizai rääkis pühapäeval võimalikest Teherani vastumeetmetest. Ja edasi tsiteerin teda sõna-sõnalt. Kui majandussõda jätkub, siis ei ekspordita ühtegi tilka naftat ei läbi Hormuzi väina ega üheski teises kohast Pärsia lahes. Iraan peab iga riigi osalemist või toetust USA majandussõjas Iraani rahva vastu avalikuks sõjateoks. Samal ajal Hiina välisministeerium, keda muide võivad uued sanktsioonid tabada, sest Hiina rafineerimistehased võtavad vastu Iraani naftat ja Hiina pangad teostavad just neid makseid, Hiina välisministeerium teatas esmaspäeval, et Peking, olles Teherani kaubanduspartner, jälgib olukorra arengut tähelepanelikult ja vajadusel võtab meetmeid oma huvide kaitsmiseks. Samal ajal ütles Iraani välisministeeriumi esindaja Esmail Bagai täna samuti, et Omaani välisminister Said Badr al-Bussaidi jõuab Teherani juba teisipäeval, et jätkata läbirääkimisi laevanduse korrandamise üle Hormuzi väinas. Samal ajal hoiatas Iraan, et laevad, mis rikuvad Teherani kehtestatud reegleid Hormuzi väina läbimisel, võivad sattuda selliste meetmete alla nagu trahvid, kinnipidamine või konfiskeerimine. Sellest teatas muide Pärsia lahe küsimuste amet. See on uus organ, mille Iraan lõi Hormuzi väina haldamiseks, mis, tuletan meelde, on siiski rahvusvaheline veetee. Aga Iraan on samuti hakanud vaikselt oma ähvardusi ellu viima, kuid nagu alati ei tee ta seda päris oma kätega. Täna teatas Suurbritannia meretranspordi operatsioonide agentuur, et 63 meremiili kaugusel lääne pool Saudi Araabia sadamalinnast Janbu Punases meres tabas tankerit tundmatu mürsk, mille tagajärjel tekkis laeva peatekile tulekahju. Jätke see hetk meelde. Juba esmaspäeva päeval Iraani kaasosalised ehk Jeemeni hutid teatasid raketirünnakutest Saudi Araabia vägede positsioonidele Jeemeni piiril ja ka Saudi Araabia territooriumil endal. Väejuhatuse esindaja sõnul korraldati rünnakud laagritele Al-Abres, Al-Vadis ja Al-Ganaisis aladel, mida kontrollib rahvusvaheliselt tunnustatud ja Saudi Araabia toetatud Jeemeni presidendi juhitud juhtimisnõukogu. Lisaks kinnitasid hussiidid, et just nemad ründasid tankerilaeva Punases meres. Nad teatasid, et tanker Amsan rünnati ballistilise raketiga, mille tagajärjel tekkis selle pardal tulekahju. See tähendab, et toimub see, mida me varem arutasime. See tähendab, et see, et USA liigub sõja majandusfaasi, ei tähenda sugugi, et Iraan loobub sõjalisest faasist. Kuigi Iraan tunneb juba sanktsioonide mõju, mida pole veel isegi kehtestatud. Iraani reaal püstitas uue antirekordi. Selle kurss mustal turul langes ühe USA dollari eest 2 miljoni reaalini. 2025 aasta detsembri lõpus, kui protestid algasid, anti $1 eest umbes 1,5 miljonit reaali. Ja selleks hetkeks oli kurss pärast 12 päevast sõda juba 60% võrra langenud. С Израилем в июне 25 года. Iraani naftaeksport praktiliselt peatus, teatas eelmisel nädalal Iraani keskpanga esimees Abdel Nasser Hemati.
USA mereblokaadi tulemusena ei saa Iraani täislaetud tankerid tegelikult Pärsia lahest lahkuda, sest väljaspool lahte ootad neid terve hulk tühje laevu. Malaisia lähedal, kus traditsiooniliselt Iraani nafta ümber laaditakse, et tarnida see Hiina nafta töötlemistehastele. Praegu seisavad tühjad tankerid jõude, oodates seda naftat, mis ei saa Pärsia lahest väljuda. Lisaks ootamata uusi sanktsioone. Araabia Ühendemiraadid, mis olid üks Iraani peamisi kaubanduspartnereid, peatasid eelmisel nädalal kõik finantstehingud Teheraniga. Nii et sõja uus faas on alanud ja niipea kui täielik sanktsioonide pakett välja kuulutatakse, kohtume teiega taas sellel YouTube'i kanalil. Seega ärge unustage tellida ja vajutada kellukest, et saada teavitusi uute saadete kohta. Sellega on kõik. Hoolitsege enda eest, kõike head!